Mangdainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus tapauduk marohatta martang yang mahita. Debata Jehovah debata amanami totok kay madok muliate tuho Tuhan di bagasa tikion. Tuhan dinalaho taruli hami marhiti hiti hatam. Mangido hami bongoti hami marhiti titodim parbadia. Asa tumangatu si hami dihatang. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amin. Demang dinang hatani debata di bagasan parsaurat tadi apala partikienon. Dienek may siyan buku sada Korin bidutolu. Amuka may siya sada sa tuwaya siya. Hatani Tuhan tapayo ti hukma. Aupe ali akadungan. Dang tarbain au makatay tuhamu ujui songon na tu akka partoddi. Sado songon na tu akka pardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Susudo hupay nupot tuhamu. Dada si panganokyan. Adang tarjalo hamui ujui. Gari nuaing gari so tarjalo hamu dope. Atong dope hamu pardaging. Ayanggo masa di hamu pangiburuon do persalisian. Da pardaging hamu jala mamarangehon ruhu hajul maun. Ada parro hajul maun hamu molo adong namadok sisean ni Paulus doau jala nasadaan sisean ni Apolos do anggoau. Ai si Apolos isi Paulus parhala do dunasida parhitia muna gabi porsia jala ganup hobbartu pangalehon ni Tuhani di iban. Audo manuan Apolos do pabornokkon ale dibatado patubuhon. Asa dada rajuman na manuan manang napabornokkon debata na patubuhon ido. Dos do na manuan do napabornokkosa ale ganup do majalo upana khobar tu pangulan nabi ay dongan pangulan ni debata do hami haumani debata bagas ni debata do anggo hamu ido sahatna. Huria nainolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu padohan na malo na madok kedewasaan seseorang tidak ditentukan oleh umur tetapi ditentukan oleh pola pikir dan iman. Nomor 8 di bagasa senario gudang do julma nunga matua umurna alai pangalahona parbinotoanna tarlumo bima haporsyaonna menek dope. Jala adong do julma poso dope ibana ale pamikirion na nunga tung masa matoras tarlumo bihaporsyaon. Damang dainang diturpu janita na sa tuhita di bagasa partikienon songonido ng parngoluon ni halak manang hurian na adong dikor. Tung masay diboto Apostol Paulus do songo dia kedewasaan dinasida. Jala di posisio si Paulus do songon na makatay tudak dana perdagingon. Secara umur nasida nunga matoras. Secara umur nasida nunga dewasa. Ale pamikirio do parto de dinasida dang dewasa buasa. Alasanna disiala tubuh dope dinasida par bulat-bulatan tubuh aka persalisian
tubuh akka pasitong sitong diri di sada-sada pungua. Bunguan nama dok kami donati kos, bunguan nama dok kami donati kos samu dona salo kalian asik. Nah, sianon neng mengajari kita. Ternyata molo adong nang di bagasan parangulot ta si sonari. Molo sa adong no piaka par bola-bolatan, adong akka par salisian, adong pengelompok-pengelompokan. Oma patari dahon hita dang dewasa. Lalu mo bima hapor syauta dang matoras. Jadi na dipangido ni si Paulus tuhala jelma manang tuhuria Korin di hati-hati. Dipangido ibana asa tung sada pamikirio dinasida di bagasa Tuhan. Narumikot dada mangoloy si Paulus, dada mangoloy ima si Apolos. Ale narumikot buhado huriyai asala mardalat jala asalam hok maka porsya Tuhan. Narumikot maka porsya Tuhan dong. Karena apa? Karena Paulus dan Apolos sesungguhnya mereka adalah perantara Tuhan, perhitian. Di bahasa Batak di dokon dia palimau ni ay isi Apolos isi Paulus parhalado do nasida parhitia muna gabe porsia. Dada gabe maka porsia si Paulus, dada gabe maka porsia ima si Apolos. Ale parhitia di debatadoi marhiti-hiti akabarita nauli na pinasa ni si Paulus do si Apolos. Asa tunggabe manada huriyai tu debata para siroha supaya semuanya orang mengenal bagaimana hidup di dalam Kristus dan bagaimana kasih Kristus anugerah Kristus yang benar-benar nyata. Alai faktana realitana huriyai dak hidup yang mereka idolakan bukan isi firman yang disampaikan oleh Paulus dan Apolos, tetapi pemberita firman itu sendiri. Dos dona manginang tu bagasan parngolota si sonari. Gulang do di bagasan parngolota si sonarion mamereng-mereng buhi isi namar jamita. Gudang do tong akaruason membanding-bandingkot. Mau dapat dita sia turi orang tabu marjamita ninna. Ada madok mau dapat dita sia dulu na tabu ninna. Ada nom si madokon padita sia turi tabu do marjamita dokan asik. Yang dilihat adalah siapa pemberitanya. Padahal sesungguhnya yang harus kita lihat apa yang disampaikan oleh pemberita itu yang terpenting. Wasa unang gabi mengidolakan sesuatu kita. Maka nagudang kita manginang di bagasa parngolosi senarion molak kadonga situ apa ibarat na marjamita ulu bulu dang mangul parto diok kudinakan. Di huriau dang mangul parto diok iko di sado. Jamita di sado oh. Ukuran daripada sebuah firman itu, apakah firman yang disampaikan oleh para pemberita itu sesuai duduk hata di Tuhan na di Alkitab? Manang daong huria Korin idupe pargolo dinasida. Alani diajari dituturi apostol Paulus ma huriai asa unang besok. Asa unang betubu perbola-bolatan do kaparsalisian. Maka supaya menghilangkan perselisihan dan pengkotak-kotaan ini jangan sampai terjadi, bagaimana mereka mampu menerima kebenaran firman Tuhan tanpa melihat, tanpa memandang siapa pemberitanya. Nah kita pekosaudi sudah menginang. Asa matoras, asa tungtang hapor syata. Narumikot berengota. Hata ni Tuhan
na di pasa parbarita nauli ido. Bohado parbarita nauli i pasahaton hatani Tuhan. Jela bohado parbarita nauli i mangulan hatani Tuhan na di pasahatna. Dari kabidonon nami manginang akahita parbarita nauli madokon bereng mai majamita na hujamitahon. Dang gabitu silaon alai bereng majamita na hujamitahon jalan na hangulud di bagasang uluk damang dainang nanolonga di bagasa tuata Yesus Kristus di bagasan jamitaon nang takas sita diajari mangarajumi akka asinirohan ni debata di bagasang olutta asa tung molonunga tarajumi asinirohan ni debata nong mien di bagasang olutta dangadong biak katubo kapar bola-bolaton hurian ni Tuhan hobar tu ojahan na patupa di bagasa jami taon donon nami makangoluhon hatan ni Tuhan pasiding par bola-bolatan bahada jol mana makangoluhon hatan ni Tuhan jala pasiding par bola-bolatan na parjolo naneng dohono ni debata tu hita ganuk marsada-sada asa tung tahangulun hatan ni Tuhan asa tung matoras sita marhite-hite haporsiaon aido na digilin debata jol mana matoras di bagasan haporsiaon ima jolma nabuy mangarajai dirina asa unang patupahon par bola-bolatan orang yang dewasa secara iman yaitu orang yang mampu mengendalikan dirinya, menghilangkan segala sekat-sekat pemisah. Maka bagaimana kita supaya mampu dewasa secara iman? Ketika kita menghilangkan perbedaan, kuncinya adalah bagaimana kita hidup di dalam kasih Tuhan. Yang Tuhan inginkan, nah diigil di batas yang kita ganuk marsada-sada. Asal ganuk jol mana porsi, maka porsi Tuhan, sian nasaruha do pikiran. Asa tumangulu haporsiaoni di bagasa ngolutta berarti ikoboy mata pasad hadiri tu di bata tapasiding akaroha pangalahu nasarubang do portibio tonari dang be mangalang idahan bubur hita manang susu songona didokon hata ni Tuhanon alai idahan nakoras nama saatnya kita sekarang ini menjadi orang-orang yang dewasa yang sudah siap menerima melakukan kehendak Tuhan, menerima segala penderitaan karena Kristus. Bagaimana orang yang sudah dewasa, penderitaan itu tidak dianggap lagi sebagai sesuatu hukuman Tuhan di dalam kehidupan. Barang ngolosi sonari gudang wakasi taono, ragam akka hamaulon, ragam akka ulaw na borat alay molo tung matoras sita di bagasan haporsen itu pak radi maita pajalo sahu nai unang gabi munggil haporsen okta molo tung pero akka persoalan akka parukilo gimana perjolo na padua damang dainang sian hatan itu anon nang diajari tu hitagan marsada-sada asa pasidikot akka parbolak-bolatan buhado hita asa bu pasidikot parbolak-bolatan unang adong di bagasa ngolutta merasa menjadi superhero, merasa menjadi pahlawan, merasa utibbo ujago syadongan. Kagudag dosong na magina. Merasa ibana ale diau kan nasi. Kita sadari Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Ketika Tuhan memang mengizinkan engkau memakai engkau menjadi alatnya, bukan itu caramu menyombongkan diri. Tuhan memakai beberapa orang. Bisa saja memang Tuhan memakai di patupa di bata parhitianna orang tua tan atau rasta manangolutta. Asa tundinggan huriyai. Molo nunga tundinggan huriyai unang adong di bagas aruhata mangaluli sangap. Alai ikut tapatu pada ulot tak pasangap di bata. Supaya jangan ada mengatakan tumago do pandita siya panditaat, tumago do huriyaw ni masan huriyaaf, tumago do ausyakko, tumago do opukku siya do pungo, tumago. Alay na toho, alay na tutu.
Melihat itu Tuhan, marhiti-hiti au, marhiti-hiti panditaon, marhiti-hiti panditaan, marhiti-hiti orang tuaku, marhiti-hiti ulauku. Hupatuduhon akadalan dok lomoni rohani di mata. Naparpun di sahali damang gainang. Senhatan ni Tuhanon nang dipayngok tu hita. Buhado hita sa martua di bagasan parngolota, di bagasan mangulan hata ni Tuhan. Iko makaporsay Tuhan sa nasaroha do pikiran. Jala ikon mabay diriton gabi inganan haumani di bata. Jaya pasyaw di dokon ay do nga pangulan ni di bata do kami. Haumani di bata bags ni di bata do anggoham. Hita bagas ni di bata. Ala na bagas ni di bata do hita. Haumani di bata do hita. Tapasopu tajakom ma hata ni di batai miyan marurat jala marparbui di bagasa ngoluta jala tapadudum akaparbui marhite-hite hapor siaon jala marhite-hite aka ulaw nadinggan dalatta pasang perdebata. Amen. Martanya kita moliate Tuhan di asidot holong ni roham naung dilehom mutu bagasa ngolunami nungatung tarulihan marhite-hite atam. Ajari Tuhan kami asa totong pasidikon akka parbolak-bolaton, pasidikon akka roha gijang ni roha. Ajari kami asa lamatora sa porsyon nami marhite-hite na makaporsyeho jala patari dahulu nami di bagasan na kangulo nami si ganupari. Haumam do hamele Tuhan. Miyam maho jala tartanum mahatami di bagasan rohanami. Asa hatami gabi gugunami lama dalani akaulaw nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.